Gusto de verte Igualmente. después de tanto tiempo. ¿Cómo estás vos? Este, bien, muy bien y contento de verte tan activo siempre y tan entusiasta. Ay, Este, bueno, gracias. Sí, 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 me hace muy bien y estoy muy contento con este, poder participar y promover este tipo de cosas, de movimientos en favor de la preservación de la naturaleza, ¿no? este, vos sabés que respecto del Vulpiani que ha tenido esta asamblea, en realidad de resultados tan efectivos a lo largo del tiempo que lograron la preservación del lugar, por lo menos, que no se modificara. eh, eh, Veo que después hemos tenido pocas acciones, a pesar de a la existencia hasta de un proyecto de cómo podía llegarse a constituir una reserva de toda esa zona, que no abarcaba solamente Juana Coslay, San Roque, sino también parte del Chorrillo. Contame cuál es la idea y por qué habría que hacer ahí una reserva natural. Sí, mira, Mario, efectivamente lo que promovió la gestación de la Asamblea ha sido ese proyecto de urbanización en la zona que está detrás, o sea, desde el acueducto Vulpiani hacia el oeste. Esa es una zona que está deshabitada y es como un triángulo que se forma entre el arroyo Las Chacras, que es el que pasa por debajo del acueducto Vulpiani, y el arroyo Cuchi Corral, que es el que viene por el lado del sur. Y es donde está el Salto de la Salamanca. La importancia de toda esta zona, como bien vos decís, yo hace más de 30 años que trabajo en la zona, cuando era profe llevaba a mis alumnos a reconstruir, para que ellos leyeran las rocas, estudiaran el lugar y reconstruyeran la historia de ese paisaje, lo que permitía llegar a una conclusión de que en ese sector hubo, hace 500 millones de años, una cordillera. Y lo que nosotros tenemos a la vista y sobre lo que nos paramos para observar y gozar del paisaje son unas rocas grises que únicamente se forman en las raíces de esas cordilleras. De manera tal que estamos pisando las raíces de lo que fue una cordillera y las edades que nos dan dicen que fueron hace 500 millones de años que se formaron esas rocas a 30, 40 kilómetros de profundidad. O sea que ha transcurrido todo ese tiempo para que hoy podamos gozar de este paisaje. Esta es una de las cosas más importantes, más llamativas que hacen y que constituyen la identidad, parte de la identidad de Juana Coslay. Por otro lado, esta zona de Juana Coslay, la punta, ha sido el lugar de descanso de la época de la colonia, de cuando estaba el camino real que conectaba Mendoza con Buenos Aires y Córdoba, por la humedad, etcétera. Era el lugar de descanso y de pastaje de las caravanas. Y además está toda esa superficie que está entre ambos arroyos que te mencioné, que está constituida en gran parte por un bosque nativo de catén, algarrobo, talas, y en conjunto, por supuesto, y además el propio acueducto Vulpiani, que esto es una obra monumental. Entonces, todo este conjunto constituye un patrimonio natural, geológico, ecológico, ecosistémico, histórico, cultural, que es prácticamente el único pulmón verde natural que tenemos cerca de la ciudad de San Luis, que ha sido intocado, que está prístino, y que tendría que funcionar o ser preservado como memoria para que las futuras generaciones conozcan cómo era el paisaje, cómo era el ecosistema antes de la urbanización que tenemos a todos los costados de la ciudad de San Luis. Uh-huh. No hay otro lugar así. No hay otro, no hay No, otro. no hay otro. Entonces, por ese motivo es que por supuesto todo esto se fue construyendo, el conocimiento, pero ese fue el motivo de que la Asamblea exigiera que no se hiciera la obra,
Y en este momento hay una cautelar que impide que se construya, y aparentemente el gobierno ya hace rato ha tomado la decisión de no avanzar en relación a tu pregunta de qué es lo que está ocurriendo. Y bueno, la Asamblea estamos tratando de concientizar sobre esta importancia. ¿Y qué se va a poder? Suponte que lo declaren, como ustedes pretenden, una reserva. ¿Qué se va a poder hacer ahí en el lugar? Mira, a ver, dos cosas. Se pueden hacer muchas cuestiones porque, primero, una aclaración quería hacerte, Mario. Lo que nosotros presentamos en la municipalidad es un proyecto de ley, un anteproyecto de ley que queremos presentar en la legislatura. Entonces, lo que nos pareció más adecuado es que en primer lugar, la municipalidad, el intendente de Juana Coslay estuviera al tanto, y no solo al tanto, sino que la nota lo que solicita es el apoyo, el acompañamiento y eventualmente las mejoras a nuestro anteproyecto, que está ofrecido para ser enriquecido, y seguramente la municipalidad puede tener muy buenas ideas como para hacerlo, y que forme parte de esa presentación y ayude a generar los consensos para que, en fin, la reserva tuviera lugar. Pero el área protegida. Y eso responde a la ley de áreas protegidas de la provincia. Ahora bien, una vez definida la decisión política de tener un área protegida, viene un segundo paso. Es decir, bueno, tu pregunta, ¿qué se hace en ese área protegida? Y dentro de esas posibilidades, la ley indica distintos tipos de calidad, de categoría, mejor dicho, de reservas. Hay unas que son reservas intangibles, o sea, no se puede hacer absolutamente nada. Otras que permiten o facilitan trabajos de investigación, estudios científicos del lugar, etcétera, etcétera. Y se van generando categorías más laxas, de modo tal que hay categorías que permiten el trabajo o la visita de turistas, e incluso las instalaciones mínimas, qué sé yo, por ejemplo, de una huerta comunitaria o en fin, distintos tipos de actividades. Ahora, esto es algo que la Asamblea tiene algunas ideas, pero necesariamente tiene que ser una decisión comunitaria, tiene que formar parte de una consulta pública, transparente, informada, de manera tal que, digamos, que la comunidad no solo que sepa que existe una reserva con estas características únicas en San Luis, sino que además se apropie y la utilice del mejor modo que le sirva a la comunidad. Sobre todo en orden de la educación ambiental, de los aspectos culturales, de que sea un escenario de visitas y de conocimiento por parte de estudiantes de distintos niveles, no solo de Juana Coslay, sino de toda la ciudad y la provincia eventualmente. Es decir, que sí se podrán desarrollar actividades, por ejemplo, irla a visitar. Marcarán cómo se hace, caminos, etcétera, lo que fuera que haya que seguir para preservar todo. Sí, sí. Nosotros ya estamos, en este tiempo que vos mencionabas, de las acciones, desde la Asamblea nosotros estamos promoviendo estas actividades y las estamos coordinando. Sí. Cada 15 días, el año pasado, y ahora estamos un poco demorados, pero hacemos lo que llamamos explorando, una actividad que llamamos explorando. Esa actividad es una visita al bosque, al Salto de la Salamanca, le contamos la historia de todos estos lugares, cuál es la problemática ambiental, las dificultades que hemos tenido y que se tienen para que eso sea conservado, en fin, una visión integral de lo que significa el cuidado del ambiente. Además de esos explorando, que es cada 15 días, cada 2 o 3 meses hemos intentado hacer otra actividad que llamamos habitando. Eso significa hacer algún tipo de actividad cultural, espectáculos, reuniones de canciones, de poesía, en fin, distintos tipos de actividades, de manera que la gente interesada se vaya acercando. Y seguimos pensando en ese tipo de cosas
por ejemplo, poniendo algunas plantas nativas, y que es otra actividad que estamos empezando a desarrollar y que queremos coordinar con la comunidad y con la municipalidad también, ¿no? Y la provincia. ¿Cuál fue la reacción del intendente municipal cuando lo fueron a ver? Bueno, en realidad no nos pudo atender en ese momento. Le hicimos saber que queríamos no solo presentar la nota así a seca, digamos, sino que queríamos conversar con él. Y los motivos por los que queríamos conversar, en primer lugar, solicitando el apoyo. Pero por supuesto hay otras cosas como que nos preocupa el tema del cuidado y evitar que haya basura, evitar que haya tala indiscriminada o tala de los vecinos que por ahí necesitan calefacción y se sirven de leña, que por ahí podría hacerse leña seca, pero a veces hemos visto que hay árboles sanos que están cortados. Claro. Entonces, eso requiere algún grado de coordinación, y también pensamos que ese lugar necesita baños, sobre todo porque va mucha gente los fines de semana, aunque no haya actividad ofrecida por la asamblea. Hay mucha gente que va a tomar mate simplemente, a pasar el día, y necesitaría por lo menos ese servicio de baños. Eso es lo que nosotros nos gustaría conversar. Fue recién, 31 de marzo entregamos la nota, así que estamos esperando que nos convoque y ir a conversar estas cosas. Y evitar alguno que otro desmonte, ¿no? Sí, Han tenido sí. Ahora uno hace relativamente poco, entiendo. Sí, efectivamente hubo un desmonte ilegal. Nosotros y otra gente también dio cuenta a la Secretaría de Medio Ambiente, y sé que labraron un acta, no sé en qué estado está, pero seguramente va a haber una sanción y un pedido de reparación, que es lo que enmarca la ley, ¿no es cierto? Y es justamente ese lugar por donde se transita para ir al Salto de la Salamanca. Héctor Luis Lacreu, muchísimas gracias por atenderme, gracias por la información. Te mando un abrazo. No, al contrario, Mario, muchas gracias a vos y un gran gusto de poder verte y conversar un rato contigo. Bueno, muchas gracias. Muy bien, muchas gracias. El geólogo, el doctor Héctor Luis Lacreu, estuvo esta mañana aquí en Nada Secreto.